Tini chini Pholkani chini Riyang bukhukjwk, boni bwsai vote wngya sani swkang thwi thangmani yagulo chwng bono help khlaina hinwi tongmani bisingo phano khlai maliya vote ni swkang. Hwnkhe aphuru uansugo je bono chwng bwtwi thang rinai hinwi chwng uansuk tongmani bisingo tei vote laimani poreo, result wngmani poreo chwng somoi kisa mankha, somoi manmani bisingo thangwi naikha, boni bwsai thwijak, bo nogo mai ma chaya wngwi tongkha. Hwnkhe ma chaya wngmano nugwi ang nije khairogwi chini Tipra Mothani torof theke Tipra Mothani joto adongrok hamjagwi bono kisa help khlainani muchungjagwi, sahajyo khlainani muchungwi tini 50 kg mairum bono chwng sahajyo khlainani tigi thangjak. Hwnkhe naidi joto o amchaini ba Tiprasarok khairoknai tongnairok, omo hai joto ma chaya ma nwngya tongnai, ma chumya ma kanya nokthai hukthai kwrwirokno joto khajani takhukrokno koinani muchungo, tamni hinba norok naisigwi ta tongdi, jeta dukho kosto kwlai tongnai takhukrokno ba bukhukrokno omo hai kheno yak bai khuk bai khe bamsawi mairum kolsawi kolnwiwi mwkhwtwng kichawi khe tini kamchwlwi kangsa riwi chwng joto kwrwirokno omo hai khe chubanani wngthun. Ang abono o khajani lukurokno ang obono koinai, tamni hinba chwng mo hai khe kwlai tongkha, chwng Tiprasa hwnkhe Tiprasani bising Tiprasa bamsaya hwnkhe chini mungsa chuglak, tamni hinba thansa phai tongmani jorao chwng joto bamsana nangnai, jehetu chwng Maharajani slengwi tongwi nai, chwng joto chini Tiprasarokno yak bai khuk bai khe twlang thanani bagwi ang jotono koio, tamni bagwi hinba naidi aswk jug jug bosor chwng kha silaiya hai khe wnglai tongmani jorao tini hothat se chini Maharaja chwngno kha sichari rikha, tei thansani mukumu chwng twlang thanani bagwi chini Garoti Riyang boni bwsai thwi thangjakha, vote wngya sani swkang kotok sorowi, aphuru chwng uansugo bono twlangwi chwng kiya sukna mairum chubai mano, ekhe bo nukhungo tamo wngwi tongkha chwng uansugwi tongmani bisingo phano chwng chubai maliya, hwnkhe ebong o swkangni dino bong nogo thangwi naikha borok mai ma chaya wngwi tongmano nugwi khairogwi chini joto Tipra Mothani adongrok hamjagwi tini jono 100 ba 200 chubawi bono 50 kg mairum rinani khetre chwng thangwi tongo, tei joto chubana muchung tongnairok mo chini joto Maharajani seleng twi samung tang tongnairokno nugwi kha tongkha hwnkhe ba chubai phaikha hwnkhe chanai. Saka nini mung tamo wngkha? Garoti Riyang. O, para hwnkhe? Pholka. O, bahai khe nini bwsai thwina, nini bwsai bahai khe thwikha? Ma chaya ma nwngya bagwi bwkha chinta nang thwio bong. Brong mukhung bo bong busuk tang chamani. Brong gandri rok bo. Buatini bagwi bwkha dukho nang thwikha. Thwimani busuk balukha? Thwimani mas kaisa wngkha. Nono kebro thang chubaikha? Agi o kebro thang chubaikha, tini Tipra Motha chubamani swkang ta. Chubakha. Sabo chubaikha agi o? Thwimani pore o ta kebro chubanai tongkha tini ni bade? Chubanai tongo. Sabo chubakha? O bazaro kisa misa. Bazaro khangmo se abo. Bazaro khanglaio. O, bazar ni hoite khangwi. Ang cherai no khango. Tabuk khe nwng tabuk norokno bwswk mairung rohornai tabuk? 50 kg rohorkha. Tei tamo tamo rikha? Tei khe thok rok, muthung rok, aswk tei alu rok. Tini nwng mairum 50 kg mamani tini nwng Tipra Mothani adongrok eba Tipra Mothani je songgothon no nwng bo bahai khakchangma nuk rina muchung? Bo bahai nini bwkhao hamjakma rina muchung ta? Bo bahai nini mon ta. Tongkhe ham. Sagra de do. Nini mung tamo mung? Dhananjay Riyang ani mung. Pholokani no. Je tau bo thwinaini bon kamini bini mwnai no kwlaio ang. Tini chini Tipra Mothani no belai belai kheno hambai chwng yapharo. Tei kok Tipra no chwng aswkno belai hambai yapharo. Hwnkhe tini ni mohai khe kwrwi tongnai nai motwi khe chubamani bagwi teibo Tipra Mothano ang hamjago ani bwkha bai teibo poriskar rio. Hwnkhe obo hai khe kwrwi rokno nai naiwi boro ma chaya ma nwngya atwi rokno naiwi belai belai kheno borok tabuk jora twi o rutugwi no mai khe yapri sewi borok rilai tongo. Aboni bagwi ang belai no hambai bono yapharo teibo bono Motha thangwi teibo kotor wngthung hwnwi ani kha bai khe koi tabuk aswk ani. Hambai.